Ткъа цара и оцо дӀаяздийр ду, юха Ӏабдулла, мича ву? Юьхьанца юкъа волчу нохчийн тӀе, хьан юкъа волчу шен го боху, телефон вай. Шен накъост хьалала, ахь боху, ца бу. Все девочки. Все девочки сюда. Все девочки, мой телефон. Сейчас они подойдут. Где он? Сейчас, подожди. Ты уже снимаешь? Да. Смотри, девочки, встаньте вот так вот, ко мне поближе, вот так, чтоб я каждого могла видеть. Значит, пояс обязательно должен быть вот на талии, понимаешь? Вот так. У всех мы шею закрыли, да? Вот так подойдёт платок? Вот это вот мне не нравится. Вот это вот брошь. Уже. Теперь послушайте меня, девочки, все внимательно. Общие правила для каждой девочки-горянки. Это общие правила для всех. Держать спину. Спину держим. Плечи опустили, да? Глаза в глаза партнёру не смотреть. Глаза должны быть опущены. То есть голова повернута в сторону, где ваш партнёр, а глаза опущены. Понятно? Да. Это ещё. Теперь руки. Ещё раз объясняю. Смотрите, руки обязательно должны быть. Левая рука, та, которая вперёд рука, она должна быть ниже, та, которая в сторону, выше. Не вытягивайте руки. Красиво держите. Это первое. Следующее замечание для всех. Ни в коем случае не поднимайте руки. Это не классический танец. Это не сцена, не сценический танец, не классический. Это народный танец. То есть это произвольный танец. Никогда на лозергах не поднимали руки высоко. Понятно? Здесь с вами партнёр идёт, значит, вы только вот переводите. Здесь руки переводите. Хорошо? Так, это. Теперь, вот эти большие повороты тоже никогда. Там можно вот повернуться немножко, да, повернулись чуть-чуть. Можно это сделать. Вот эти крутые повороты, развороты абсолютно не нужны. Помните о том, что вы чеченки-горянки. То есть скромность включаем сюда, нежность, грацию, то есть держите свою, плечи держите, ручки красиво держите. Всем всё понятно, да, девочки? Нежная улыбка, зубы не показывать не обязательно. Мы не руссконародный танец у нас. Нежная девичья улыбка. Понятно, да? Глаза у всех красивые, все сами все красивые. Давайте с настроением, чтобы было на вас приятно смотреть. Понимаете? Мы же тут будем танцевать? Да. Чтобы люди вот смотрели, ой, как она хорошо танцует. Так, всё, девочки. Всем вам желаю удачи. Давайте готовьтесь. А сейчас сколько пар будет? Сейчас посмотрим, девочки, сейчас решим. Сейчас начинаем. Ведено отдельно, Шали отдельно, Аргун отдельно, Дайто ши-ши. Шамиш, Аргун отдельно, Шали отдельно. Нет, ши хьуна башхалла бац, кегий бац. Да, и то полностью, да? Основные требования. Ну, хороший, хороший, выбрать бер болуш волу, да, ну что? Янти, вай хӀун гулделла шуна, шун массарна хахай? Нашара конкурс парного танца дара, конкурс парного танца. Конкурс хӀун боху? Дика хила ваьлларг, духар хазниг, йоӀс леладеш хила, гӀуллакх леладар, кхидӀа шайн го боху шайна. И шадерг учитывать деш хир ду шуна. Форма одежды, иту хьаькхна, цӀена гӀарчӀ тӀехь кхош хила ца еза, тӀехь нийса хила еза. ХӀара короткий юй, цхьа хӀара короткий, например. И короткий, и вайн мегаш дац иза. Ша хьан вогӀуш волу кӀант, цунна хаа деза, ша мича вогӀуш ву хаа деза, ша хӀунда вогӀуш ву хаа деза, шен внешний вид муха хила еза хаа деза. ЙоӀ, кӀант хила дала, хӀинца вай дуьйцур ду. Оцу внешний вида дерг шу кхеттий шу, хьан, например, хӀара хьуна короткий ю хӀара. ХӀара короткий догитар долуш дац иза. Хьажал хьан хӀара, хьажал, сехьа хьо. Хьажал хӀара. Хьо черкеска чӀогӀа дика ю, дика хьажал нийса. Иштта кхочуш шу нохчо-черкеска. Хьажал хӀара, хӀара кач нийса кхочуш хила ца беза, кач дика хила беза. ХӀара газариш нийса, тай тоьсна иштта нийса газариш хила еза, кижа хьала иштта хила ца деза нийса, и ша хила ма дара иштта хьала. Кхеташ? ХӀокхунна деш веза. Короткий ца хилча, ехал новкъа дац вайн. Короткий хилча ду новкъа. Жима хилча ду. ХӀара воротник олу гӀазкхаша хӀара, кач. Кач кхочуш хила мегар бац дуьненахь. Хьачча хӀара шуна гӀазкхаша подтянутость олу шуна, дегӀ нийса деза хилар ду и шадерг. Оцуьнан внешний вид чӀогӀа дика ю. Внешний вид. Кхеташ? ХӀара черкеска короткий ю. ХӀара кач дукха боху. Вайша хӀара нийса бан безаш бу хӀара кач. ХӀара нийса ца бича, цунах цхьа а агӀо ца. ХӀара, цундела олу цунах конкурс, йий конкурс. Духарца хила еза конкурс, хелхаваларца хила еза. Шадерг учитывать деш ду шуна цу юкъахь. Куй цхьа гӀалкъа таӀа куй чу бала ца веш, лежа чу бала. ХӀара куй нийса, хӀара куй гойша, чӀогӀа нийса деш ду куй. ХӀара куй гойша, хьажал иштта. Это она бац чу бала. ЧӀогӀа дика деш куй бу. Массара иштта куй жатах, массара. ТӀаккха хьажал. ЛадогӀа массара. Нет, черкеска, да, да. Прическа олу цунах хӀара. И хӀара меш, и хӀара меш. Хила мегар дац. Меш, хӀокху меш дӀа а хьадина, гиччуш дӀа а хьадина, цӀе прическа. Масо кхаьттина цунах. Иштта цхьа пайдина дац. Тахана вай хӀара прическа ца хьаьжча, вай куй листили, муха листили ца хьаьжча. Черкеска муха листили ца хьаьжча, тӀаккха шай-шай гӀурц цхьатера хила деза шадерг, цхьа низамехь хила деза шадерг. Кхаьттина шу шадерш, хӀинца и дӀадаьлла. ШолгӀа делахь, кӀант ара волу, кӀант ара волу. Ара велла хьалаьцна сразу, хӀокхуза хьа а ваьцна, обязательно цо го ца баьккхича, го баккха мегар ду, го ца баьккхича, хьалаьцна, кӀенташ цара метта хьалаьцна. Хьачча цхьа дика, аша цхьа бохь баьхна, юха йоӀана тӀе а вахана, цунна бохь баьхна, юха йоӀ араяьккхар ю аша, араяьккхина, цуьнан цхьа иштта го тосу, жима дукха уллий, тӀе хила мегар дац йоӀана. Дика цхьа метр лаха иштта. Кхетарий шу? Са, хала муха до, шайна хӀун ду, са, вай кегий нах ду, къанделла даккха баккхий нах бац, хӀокху дегӀ нийса дина, хала долур ду шу. ЙоӀ хала ялийта, шаьш хала долу. ЙоӀана дуьхьал лелхаш, азар лелхаш, ницкъ ма бе, йоӀ го бан, го тесна хала ялийта, цунна паргӀат волу. Кхетий шу? Аш хӀокхара эхаш йоӀ хала ца йолуш, хӀокхара еш йоӀ хала ца йолуш, цунна гӀуллакх хир дац. Го баккхийта хаза. Бохь бо, тӀаккха шайн кӀенташ йолуш хьа, кӀентий болуш хьа а яьлла. Уллохь бохь бо йоӀ, уллохь дӀагайта йоӀ. ХӀара ю хӀара. Сан избранница. Кхетий шу? ТӀаккха кху меттехь хьо ма ю дӀа а йиги, шен метта дӀахӀоттий, ю хьа а даьккхина метте бохь баьхна, шен метта дӀахӀиттар ду шу. Кхетий шу? А? Соьга кхин хаттар дуй шу соьга? Внешний вид, кхетий шу внешний вид? А? ХӀун бара? Юкъара дӀаволу хан, йоӀ дӀа а йигина, шен метта дӀа а йигина, йоӀ дӀа а йигина, ю хьа а вирзина, хьа а веана, хьайна бохь бохур бу хьан меттехь, хьайна ца лаахь, меллаша дӀахӀуттур ву хьан меттехь. Бохь бохур. Хаза ду. Уважение. ЙоӀ ца беза, хьажал, йоӀ юкъе дӀа тӀедахний шу? ТӀе ма дан, хьажал, цхьаъ иштта дӀахӀуттур ву, важа иштта дӀахӀуттур ву, вукхо иштта дӀахӀуттур ву, цхьа кеппи йисъян. Иштта хьажал, иштта хьалаьцна, иштта дан ца оьшу цхьа. Я дӀадовлуш, юкъадовлуш ца оьшу, дӀадовлуш ца оьшу. Я дӀаяхийтий иштта, цунна коко де ца оьшу. Я дӀаяьллий иштта, раз я, корта дӀа, меллаша хьа а веана, го баьхна хьа а веана. Обязательно иштта тӀе а дахана, иштта закладка, иштта пригласить ца оьшу. Официальность яц. Официальность яц. ХӀара сценический хелхар дац. ХӀара лозунгахь ма-дарра хелхар ду. Лозунгахь иштта ма ца олу, давайте. Иштта хьайола, иштта хьайола, ма ца олу. Бетта бохь бу, да ара яха, йо, ара яха. Ара яьлли, да, бо баьхна, цара хьалайта хьа яьлла, хьуна дӀа а гайтина. ХӀара юха сан избранница дӀа а гайтина, юха цуьнга го баьккхитина, цхьаьний вовшийн. Я шен метта дӀайигира, хьайна вахана. Ну, где-то в районе 1,5-2 минуты. Шайга учить тахана сайн ша. Тахана отбор ма ю хӀара? Тахана отбор ю. Да, всё. Всё, давайте там мальчиков расставьте, балетмейстера. Пусть расставят девочек и мальчиков. Это как мы все один лагерь всех поставим? Как? Два лучше, да, Ведено отдельно, Аргун отдельно, Шали отдельно. Так легче будет. Очередно две яц. Кто у нас будет объявлять? Лучше давайте мы сначала, если Ведено далеко им ехать, да, Ведено сделаем. Ничего, мы вторые. Хорошо, тогда хозяева. Ведана гайнари, уьш дӀабоьлхуш бацахь, Ведана хьалха, шера, шолгӀа, хӀусамдай, кхозлагӀа тӀаьххьара. Иштта хьадеана ду, тхуна башхалла дац, но делахь цхьа район йолийний, и чекхъяьккхина ялийна. Давайте, знаете, как сделаем? Вот, например, первый район кто? У меня разницы нет. Значит, их балетмейстер выходит и говорит: Веденский район, пять пар, или такой-то район, три пары выступает. Мы знали уже, хорошо? И каждый, кто выходит, он отвечает за состояние его одежды, кхетий, цуьнан душевное состояние, как бы боху санна. Должен быть психологически нормальный настрой. Китайчо олу, леташ волу иза вац, самурай, иза нагахь санна физически цул выносливый, цул тоьлуш велахь, психологически цул кечвина вацахь, и оьшур ву. И санна кхузахь дуй психологически хаза шен, хазачу дикачу хӀуманна хазахара кечвина стаг. ХӀун бахьана аьлча, вай и вен гӀерташ дац, цунна кхел гӀерташ дац. Шен халкъ дуй хӀоранна? Шен халкъ. Шен халкъ. Баьхкарий, аша оха куьйгаш дац Ӏа ца оьшуш шайн. ПаргӀат дуй, обычно ма Ӏада. ПаргӀат дӀаэшо. Боху, беркате бойла вай. Шу кхиъна ю Веданан район. Хьалхара. Первый момент технически неполадки. Дерриг хила массеран а массо а марша догӀийла. Шу кхиъна ю оха тахана Веданан район. Хьалхара хелхар ду Дадаханова Сацис, Убаев Ӏелас. Мусурова Ирина, Музуков Расул. Тиге гӀой. Хьажал, оцу йоӀ ахь юкъа йоккхучу хенахь. ЙоӀ кхойкхуш куьг дуй и лацар? ДӀадолазале вара вай объявить дан, юкъа. Там музыка не остановилась, поэтому мне пришлось на фоне музыки говорить. Вторая Музурова Галина и Музуров Расул. А после этой пары останавливается музыка, да, если. Музуров Расул и Музурова Элина. Поняла? Всё, поняла. Да, да, да. Танцуют Музурова Элина и Расул Музуров. Выходим в Шалинский район. ЛадогӀал цхьа. Введено, шу дӀа ма гӀолаш. ХӀо метта кхузахь вай чекх ма дойла, иза парнаш юха вай вовшахтоьхна парнаш чекхбовлуьйтур бу кхузахь. Уже снова, с новыми парами, новой комплектацией вы пройдёте заново. Просто демонстрация тӀаьхье хьалхе объявлять ца деш. ДӀа ца доьгӀуш, совцадеш. Слышат там введено? Так, вторая пара. Махмадхаджиев Магомед и Муслиева Анжела. Анжела, Муслиева Анжела. Третья пара. Эдилханов Туркул и Тушаева Макка. Свободен, свободен, музыканты, свободен всех можно. Можно. пара. Сапиев Анзор, Сапиев, Сапиев Анзор и Эдиева Фариза. Эдиева Фариза. Можно. Пятое. Махмаджиев Магомед и Мадина. Махмадхаджиев Магомед и Махмадхаджиева Мадина. Можно. Второй мальчик. Вот сейчас, который второй стоит. Как фамилия? Второй мальчик, да? Как? Да. Да. Сапиев Анзор. Вот у тебя всё хорошо, но ты не в музыку танцуешь. Ну, вот ты же заметил сам. Жалко очень. Не под музыку. Ну, я понимаю, но а как нам тогда выбирать его? Так. Значит, смотри. Ахмадова Мадина. Нет. Эдиева Фариза. Эдиева Фариза, сюда выйди. Эдиева Фариза. Попробуй вот ещё раз, как подсказывает мне, с Сапиевым Анзором. Анзор, пожалуйста, под музыку. Старайся быстрее, ты же не в музыку идёшь. Они хорошие. школы. Так, значит, Фариза, Этиева Фариза, Фариза Этиева, сюда иди. И партнёр. Немножко по росту, кто первый, по-моему. Да? Первый. Первый иди сюда. Так, подходи, да? Вдвоём отошли туда. Дальше, дальше. А вот сюда иди. И с ней пойдёт вот этот мальчик, крайний, последний. Фамилия говори. Тушаев. Тушаев. Так. Так, и теперь первая девочка. Первая. Первая и вот с этим мальчиком. Крайний мальчик, кстати. Да, да, да. Да. Так. Фамилия? И мальчика? Остальные сюда. Только не торопитесь. Музыка не включайте, пока мы не скажем «можно». Теперь мальчики. Девочки, ладно, скромные танцуют. Мальчики, немножко характер показывайте, а то мы уже засыпаем все здесь. Немножко веселее, какая-то улыбка, эмоции. Бачаев Юнус, Шахабова Милана. Можно. удовольствием посмотрели. Вторая группа. Вторая пара. Хакимов Разамбек, Мерсенкаева Элина. Мерсенкаева Элина. Всё, можно. Следующая пара. Юсупов Марат, Темирбулатова Карина. Можно. Следующая пара. Бачаев Джабраил, Ахматова Седа. Подождите, тихо, подождите. Можно. Следующая пара. Качаев Алихан, Мазаева Амина. Можно. этими девочками, я так пофамильно не знаю. Первый сюда иди. Вот, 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 да. Сюда иди. Так, оттуда вторая девочка. Ты. Да, сюда иди. Да. Вы немножко больше друг к другу подходите в паре. Сюда отходим. Как их парами теперь надо записать. Подожди, девочки, подожди. Фамилия твоя как? А? Ахмадова? Ахмадова. И твоя фамилия? Бачаев. Ахмадова, Бачаев. Бачаев у нас. Вот смотрите, запоминайте, кто с кем теперь будет танцевать. Ты. Теперь, Бачаев Юнус. Теперь вот мальчик второй. Отсюда второй. Бачаев. Бачаев, да. Юнус он. Так, теперь смотри, вот второй мальчик. Более, да, спокойно, сюда иди. И вот девочка. Нет, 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 нет. Вот второй. И вот первая девочка. Да. Нет, сейчас не нужно. Шахабова Милана. Так, вот теперь вы, ваша пара, фамилия скажите. Юсупова Марат. Вот они даже улыбаются одинаково. Честно, если сказать. Скажи, вот они даже улыбаются. А эти вот такие вот. Давайте. Так, отойдите, пожалуйста, туда. Молодцы, хорошо. Нет. Мы за танец. Так, давайте я буду спрашивать. Следующие, девочки. Вот ты с ним в паре танцевала, да? Вот так же и выходите в своей паре. Выходите сюда. Вы вдвоем же танцевали в паре? Да. Да. Ну давай, скажи, скажи. Давайте, вот, вот, поставим. Давай, давай тогда. Иди сюда. Давай. Вот с этой девочкой, да? Встань, иди. Иди, вставай туда. И следующий. Музаева Амина. С пяти пар нам надо выбрать три пары. Вот сегодня так легли, как бы, знаете, наше мнение, вот так получилось. Я думаю, вы нас не в обиде, да? Потому что мы делаем все общее дело. Да. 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 Хьалхалла тӀейогӀучу хенахь, эцера шозлагӀа конкурсе юха богӀийла дац, тӀейогӀучу хенахь аша кечам бан безар бу. Кхийтирий шу? Все танцуете хорошо, кто-то чуть-чуть лучше, и всего лишь. Да. Хьовсал, кхузахь цхьацца мо цхьацца шен-шен кхетаг элира, хӀара пари, кхин пари, кхузахь Ӏаш берш, шолгӀачу шарахь мел кӀезги ансамбль вайнахца, кхечаьрца белхаш бина нах бу. Цундела цара параш подбирать бар хӀун ду? И вон йолий, важа кӀант вон волий аьлла дац и. И йоӀ муьлхачу кӀантаца йогӀу цуьнан халхар. Кхетий шу, муьлхарчун халхар муьлхарчуьнца догӀу. Не то, что Милана я кхин вон халхавелира, я и кӀант вон халхавелира. Цаьршинна и кӀант цхьанхьа чӀогӀа живой ву, важа йоӀ цуьнца живая, а важа цхьа жиммал паргӀат волуш, вайн дай хилла болар, чен болар хилла, сайн болар хилла, ТӀаккха кхин квартал боларш а хилла, тӀаккха шен-шен болар ду хӀора юьхьанца, цундела цхьаммо а халахетар доцуш, иштта кхана Ӏуьйранна вай ден доцу новзарца кечам бан подбирать беш ву и парнаш, цундела хала ма хета, новкъа ма да. ХӀинца вай хӀун дийр ду? И бух биснарш, хӀинца иштта совца а сайца юха-юкъа девлча. Го, полный го бохуш. Ни шен накъосташ хьалха боху. А ловзаргахь муха девр дара шу иштта? Хьакхаччалц кхузахь. Представьте себе, хӀокху агӀор Ӏаш инарла ву, цу агӀор кхин нах, мехкарий иштта а болуш. И санна, дийнна халхар дан дезар ду шу, юха дечу хенахь, а? Марьям, дела. Так, всё, вы тогда, спасибо вам большое, огромное, Березу. Это у нас всё, да? Все районы же, да? Теперь все встали. Теперь все встали, которые мы отобрали. Каждый со своей парой. Откуда это? Можно балетмейстер перемещивать. Нет, нет, куда? Подожди, сейчас нет. Так. Теперь, так, теперь вот зрители. Теперь, вот мы отобрали пары. Теперь давайте смотрим по новой эти пары. И как вы думаете, вот сейчас они будут лучше друг другу подходить? Ирина, иштта мехкарий болчара, иштта цхьа хӀокху йисте хӀиттича шу. Иштта цхьана йисте хӀиттича шу. Шу мехкарий хӀокху йисте. Ца оьшу шун куьйгаш цхьа чӀогӀа дула а делла. Ловзаргахь муха Ӏийр дара шу, паргӀат жимма а гӀо деза. Шайн паргӀат дуй Ӏе. Смотрите, девочки, вот я... Она уходит, а вы спиной работаете к партнерше. Ни в коем случае. Всегда партнерша должна быть впереди. Понятно? Всегда партнерша должна быть впереди. Не за спиной. И 15 числа, когда вы будете танцевать, тоже такой же жюри будет. Но не мы, другие будут здесь. Надо танцевать хотя бы полубоком сюда. Не спиной к нам, а полубоком. Полубоком к мальчикам и полубоком к нам. Ясно? Но не спиной, ни в коем случае. Спиной к жюри не танцуйте. Хотите сюда? Теперь Веденский район отдельно, Аргун отдельно, Шалийский отдельно. По интервалу возьмите одинаково, вы интервал шкалаца юкъе цхьатерра хьалха хьасал масара. Ещё одного не хватает. А, да, да, да. Насчёт формы одежды не забывайте все. Воротники, одинаково ровные газыри, кинжал, чтоб был нормальный, прически, чтоб были начищенные, всё, всё насчёт этого. Внешний вид прежде всего. Поняли все? И девочки, и мальчики. Так, можно начинать теперь. Начинаем с Веденского района. Первая пара, которую мы определили, первая пара. Потом вторая, которую определили, потом третья и так далее. С эмоциями, с настроением танцуем все. Видишь? Шаьш ловзаргахь хьовша, нахаца деш, гӀо деш. Можно. Значит, первая пара, мальчик хорошо, девочка, Мазурова, да? Ни в коем случае не дёргай платье своё. Я не знаю, что у тебя там случилось. Значит, делать надо 15 числа, ясно? Это очень большая ошибка, ни в коем случае это нельзя делать. Хорошо, вот так, сейчас хорошо танцевали, молодцы. Теперь вторая пара. Можно. Значит, вторая пара. Хорошо, мальчик, надо чуть-чуть спину расправить. Чересчур сгорбился совсем. Это раз, второе, ещё раз. Я все спиной к нам не танцуйте. Чуть-чуть, на одну секунду можно дальше, да, дальше движение делать спиной к нам. Для разворота можно. А тӀехьа ваьлча хьуна дукха Ӏийма и. ХӀетий шу цунах? ХӀара конкурс яц, шу поддержите друг друга, куьйгаш тоха, хӀорса гӀарчӀан куьйгаш тоха, поддержите. Инарли, инарли, а букъ, букъ иштта, доцент, а мельком дуй хьуна, раз аьлла, и ду хьоьга бохуш, шен бохуш дерг массаьрга. Инар мичахь Ӏаш ву хаа ма дезий ловзаргахь. Хьан да велахь, мила велахь, син гӀерта. Цундела цо иш болчу агӀор букъ баьржина дукха Ӏаш ца хилар ду. И цхьана могӀаре хенде хьовса, и хьалсале. А, во, во. Четвёртый, четвёртый, а, иза, во, иш. Теперь третья пара, Мединской. Можно. Всё хорошо. Я надеюсь, учиться не будешь 15 числа? Да? Понял? Чтоб не в джинсах танцевал. Это раз. Ещё раз, когда девочки чуть-чуть поправь, есть, об это, бахьбоша, на сюда, я советую, я же го баха. Кэти, а, да, советуешь. Цо бахьбоша замуж, кэти болча. Цо бахьбоша, са, го бахана, да, цо дӀайигар юхь, я есть. Кхетари хьо? А, всё. Дела реза хуьлда, Мединский район. Следующий, Шалинский район. Первая пара. Первая пара, Шалинский, можно. девочка, хорошо, мальчик тоже хорошо. Но такое впечатление, как будто ты работу выполняешь, а не танец. Иногда улыбнись, у тебя, как, посмотри, какая красивая улыбка у тебя. И спину обязательно, спину держи. Спину держи, да. Следующий. Можно, можно. Хорошо, внимание, девочки. Надо чуть побольше танцевать, это раз. Во-вторых, мальчик очень серьёзный. А hello, надо повеселее, гӀарчӀа резко баба вес. Это решил? Чуть побольше надо танцевать. Да. Надо повеселее, гӀарчӀа, облик лица хасалить, если ты аж хасалить должен. Серьёзный вид не делайте. Вай лозунг, а давай. Следующая пара. Можно. Турпал, вари хьо. Турпал, ты вот так против часовой стрелки надо начинать. Против часовой. А ты по часовой пошёл. Иди, начинать надо вот так. Хьовсал-кх, Гена. Вайн варадайшкахь дуьйна аьтту агӀора хелхар долор, аьтту хилийта, ирс хилийта, беркат хилийта, массо а дуй вайн аьтту куьг юург, аьтту куьг мерг, ша дерг аьтту агӀор ду вайн. Цундела хьо вуха а ваьлла, хьо левша хила мега, но кхузахь массо а аьтту агӀор доло дезаш ду. Цунна тӀе тидам бахийта безар бу аша. Кхийтирий шу цигархьа? Кхузара дӀа ма догӀу, йоӀана дӀа а цигархьа волу, йоӀа дӀа а цигархьа, иштта меллаша дӀаялийта, ига-иги. Кхийтирий шу? Можно следующий? Аргун. на сцене, а танец. Вот он показал это. Продолжите. Юнус, вари хьо. Юнус, обязательно прическа таийта хьайн. Кхетари хьо? Следующая пара, вторая, можно. Марат, повеселее, Марат, повеселее. Хорошо. Марат, Марат, хорошо. Чуть-чуть улыбку добавить, будет вам вообще здорово. Игорь, молодец, хорошо. Чуть-чуть улыбку добавить. Да. Так, следующая пара у нас. Можно. Можно следующую пару. Хорошо, хорошо. Кхузахь балетмейстерш бинчу балхах шу кхийтира. ТӀаккха шуна массарна а хаийта боху. Цхьаъ вукхуьнца йоӀ хаза ца йолу, дика ца йолу аьлла дац шуна шу дехьа-сехьа дахар. Цуьнан бахьана хӀун дуй, Милан? Цуьнан бахьана хьоьца вогӀуш верг вуй, хьан халхарца муьлхарниг вогӀуш, 40 шарахь сов вайнахехь, кхечанхьа болх беш хьан ган ма гой. Хьан халхарца хьоьца мила вогӀу, хӀунда бахьана аьлча, со хьоьца волуш хилча, со ледара вала герга ду, ткъа кӀант йоӀ дика волуьйтуш верг хуьлу, тӀаккха йоӀ кӀант дика йоккхуш йолу йоӀ хуьлу, цундела ду шуна. Тахана санна оцу халхарехь шайна тахана йина йолу замечанеш схьа а оьцуш, вай 13-чу хӀокху апрелехь а кхузахь 11 сахьт даьлчи, ловзар хила дезаш ду. ТӀаккха иза шолгӀа тур ю хӀокху хелхар. Оцу ловзаргахь а шу хаза нехан санна, шолгӀа аьлчи хьалхара тур ю-кх иза. Цигахь шух толамхой къастор бу цхьацца пара. Цундела вовшашца яхь хила еза шун белар, хаза юьхьтехь хаза белар хиларца, хаза леларца, куьг-ког нисдарца. Духар дуй, и тасадала йиш яц шуна. Цигахь вайн мероприятехь Курчалойлахь гуш дара шуна, шина-кхаа кӀанта йоӀ гӀабале Ӏаш яра. Иза цул доккха эхь ца хилла шуна, я тахана а дан а дац шуна. Цундела шайн гӀабали лаьттах гуттар а текхаш хила ца еза гӀабали. Бусалба динехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано некъаш боьха хӀума схьалахьош лерина, коч хӀума а дуй, лаьттах текхаш хилча. Лаьтта кхача йолалц еха хила еза, текхаш ца хила, хила ца еза, шу кога кӀел керча. Цундела тахана массарна а балетмейстершна а кхузахь къахьегна болу Дела реза хилийла. ТӀаккха шуна Дела реза хилла, массара юкъара дӀаваьллачо, юкъахь волчо, вай цхьа белхе бахьана, вайна мехкан куьйгалхочо тӀедиллина доккха декхар, деза декхар, сийлахь декхар ду. ХӀунда ду и сийлахь? Вай вешан мехкан халкъан хилла долуш долу, дицдала долу сийлахь деза жовхӀарш юха дендар, карладахар, уьш лардар ю вайн Ӏалашо. Духарца, леларца, ваьшкахь эхь, бехк, яхь, доьналла хиларца. ХӀунда бахьана аьлча, махкахь хуьлуш болу хийцамаш гуш бу шуна. Мел яккхий гӀишлош йина, дуьне даьхний хьа а делла, вай цу тӀе юха метте тӀеховшийча ца тоьа, цуьнан долана вайн нах дацахь. Кхетий шу, вай и вешан дайн орамашца йолу зӀе йицйичи, вайгахь йолуш йолу и адамалла боху нохчалла дӀайолу. И нохчалла дӀа ца ялийта, нохчалла ларъен шу кхане ю хӀокху мехкан. ТӀаккха диканиг, хазаниг шуьгахь дан а ду, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла. Оцу дийнахь тӀаьхьа а ма диса, 11 сахьт далале, ах сахьт хьалха мел кӀезге схьадаьхкина кхузахь хила деза. ТӀаккха шайна йина йолу тахана замечанеш. Нийса элира Марем, хӀора хьо бара. Танцуете вы вот сейчас, как мы вас поставили, вы все подготовлены балетмейстерами очень хорошо. Вот несмотря на то, что вы не академический, не этот наш государственный ансамбль, да, вот сейчас из вас спокойно можно было сделать коллектив, потому что вы все танцуете очень красиво. Единственное моё теперь замечание, чтобы ваши лица передавали то, что вы делаете. Вот вы танцуете, значит, лица должны светиться, не мрачными быть, не злыми. Конечно, улыбаться тоже не нужно, мы не русские матрёшки, правильно? Совсем прям. Но девочки нежная улыбка, мальчики более характерные такая, знаете, вот мне вот как тебя зовут, мальчика? Юнус. Юнус. Вот Юнус, вот, ну он просто, да, он просто живёт танцем. Вот я люблю вот так, когда танцуют. Так, вам всего хорошего я хочу пожелать. Если я кого-то обидела, извините, простите. ЛадогӀал, хьовсал, шу тахана халха а довла, дӀасадовлар, дӀадоьрзур долуш дац, хӀунда бахьана аьлча, халкъ кхоллараллин цӀийно беш болх бу, вайн ансамбльш беш болх бу, шуна юкъара Мареман мехкарий товгӀа герга ду Ӏабдуллина. Оха хан-зама яьлча, лаха а лаьхна, иштта парнаш вовшах а тоьхна, халкъ кхоллараллин цӀийнехь, халкъан фольклорный коллектив хелхара, тӀаккха илли, хилла иза халкъан инструментий, иштта цунна ойла еш, цу тӀехь болх беш ду тхо. Таланташ олура шен хенахь лохуш, уьш ларъеш, Ӏалашъеш ца хилча, вай вешан и жовхӀарш лар ца дича, вай кхане хир яц, цундела. Цу тӀехь тхо болх беш ду шуна. Цо шу декхарийлa до, Юнус, кхин а дика, кхин а тӀах аьлла, леларца а, духарца а, массо а хӀуманца а шайн къалам бар дуй, Дела реза хила шуна, кхин цкъа баркалла. КӀентий, аша 15 числа шайн внешний вид порядок ца яла, вай йоӀ Ӏажийтар ду шуна, кхетий шу? Коч ерг, черкеска ерг, газариш ерг, прическа ерг, ша ерг, маьхьсиш ерг. Обязательно йоӀ Ӏажийтар ду, ма лелаш, тхо йоӀ Ӏажийтар ду шу, йоӀ Ӏажийтар ду шу. Тахана дина кечам бе на 15 число. Дела реза хуьлда массарна, дукха дехаш. Понимаете, тоже есть разница. Нет, он просто, видишь, если он боролся этим, я просто девочка явно это видно было. Они как? Ну, мы их просто переставили. Это для них лучше. Это ему не понравилось, что мы ставим, что Ну, я же не могу, если, да. Ну, для них это какая-то разница была. Если, например, для меня поставили задача, чтобы они выглядели как лучше, ну, я проработала в ансамбле «Вайнах» 30 лет. Я, наверное, лучше там немножко разбираюсь, правильно? Поэтому не надо ему обижаться. Ты тоже скажи, пускай простит меня. Я Глава республики. Оцо хьалхоттийна декхар ду. ТӀаккха цо реза вац аьлла, цундела тхоьгара хӀума дац. Дийца и парнаш буй, настолько Рамзан понимает в этом танце, и Ӏуьлланиг цуьнан цундела, цуьнан цундела. Кхеташ? Да. Хьуна чул, суна чул Он сразу скажет, этот не подходит, он лучше нас разбирается. Цундела хьо хӀун дан яхийтинера цига? Да. Девочки, подождите, не уходите. Россия, Россия. Заслуженный артист России, да?